Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün şu arabayı deneyeceğiz. Nasıl diye. Ben oynadım tabi de biraz size göstermek için oynayacağım. Biraz sürelim, yarış falan yaparız. Ama önce şu hız göstergesini değiştirelim, o ne öyle ya. Ama çok acayip bir sesi var ya. Onun dışında araba güzel, bir şeyle oynamayacağım. Yanlış ayara gittik, pardon. Gösterge ayarı. Olsun, önemli değil de çok kalimsel var mısın? Ya böyle gri ya da sarı yapacağım, iyi yazma. Sarı iyidir. Beyaz kötü. Tamam, bu sarı olsun. Da beyaz olsun diyeceğim ama aynı olmuş oluyor zaten, sabit oluyor. Hadi kırmızı olsun bari ya. Bugünkü arabamız bu. Şey yapacağım ya, direkt bir polisten kaçabiliriz. En mantıklı da o duruyor şu an. Biraz değişik sesler falan pistan. Değişik bir araba. Çok acayip bir sesi var öyle. Yok, yine geliyor polis sesi. Neyse biraz gidelim bakalım arabayla. Nasıl sesi? Şu ses çok güzel. Vitesi attıktan hemen sonraki sesi. Arabayı niye kontrol edemiyorum bilemedim. Bak, ses acayip. ...350. Hızımız artıyor mu? Yok. 360 falan görür o da nitro ile ancak. Polis de bulmuş olduk bunu. Ya oraya nasıl çarptım ben ya? Evet, değişik yani. Değişik bir araç. Siz nasıl buldunuz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu nasıl bir dönüş ya? Yani arabanın tipi de çok güzel bence. 10 numara tipi var ya. Egzozlar vesaire. Bunlar normalde yoktu. Bunlar niye var? Galiba grafikle ayarlı bir şey yani. Grafik ayarları kötüyken onlar olmuyordu. Güzel geçtik de karşıya denk getiremedik tabii. Bakalım burada kaç basabileceğiz. Altıya at artık hadi. 350. 350'yi gördün galiba sen ya. Polisler bırakmıyor. Bunlar değişik, biraz daha güçlü galiba ya. Al.
Ya artık bırakın peşimi yani. Araba güzel gidiyor ya. Görmedi. Bakalım burada ne basacak. Oy. Hadi bak. Üf. Paramparça ettik ya. İşte kurtulabiliriz ya artık. Araba gerçekten güzel ya. Hoşuma gitti yani. Değişik bir dönme şekli denedik. Şurada bekleyelim. Polisten kurtulalım. Sıfır çiziyoruz, evet. Yan verelim. Veremedik. Evet. Araba bu şekilde. Bir de yarış yapabiliriz ya. Hadi yarış yapalım buna. Bakalım hızlı mı diğerlerine göre. Bas bakalım nasıl gidiyorsun. Hayır. İvmelenmesi biraz düşük. Ama sesi falan gerçekten güzel. Şu ses gerçekten güzel yani. Üf, ses efektleri. Kaç gördük? 300. Batırdık ya. O niye yavaşladı? Gerçi bu zaten hızlı gidebiliyor mu acaba, da sorun. Tipe bak. Bunlar iyi yavaşlıyor ya. Anlamadım. Görsel efektleri açtığımız için yolda bir sürü cart curt doluyor. Dikkat dağıtıcı unsurlar. Yangın şeyleri de var, artık ne onun adı bilmiyorum. Şu kırmızı şeyler. Hayret. 160'la orayı dönebildik yani. İlk defa yavaşlatmayı kullanabildim. Şaşırtıcı. Normalde onlar yoktu bu arada. Göremediğim için. O da girdi ya direkt.
Allahu. Gel lan buraya. Aha, salmayacak gibi bu arada. Kaybetmiş olabiliriz. Düz gidiyoruz sandım ya. Aa, girdi direkt. Evet, orada o daha kötü dönüş yapmış. Kazandık ya. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Görmek istediğiniz bir araç varsa yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.